Ser ma delal ma ewro Stuttgart der, min ka jû alvaz lew ma der o. Wazon xo ma ra naskerdene de, ma ve xêr bira. Xêr ve selamet. Xo ma ra naskerdene de. Namê mi Hesen o. Ez Dêrsim a, Pilemurîye ra wune. Derneğê Başkanê Pilemurîye wune. Tu newe ama Pilemurîye ra, Pilemurîye de sifte durum çitur o? Ez asma Pilemurîye ra vejîne. Az 20 serr o Îstanbul de nîson ra, ama her serre hîrê çar rey son Pilemurîye. Uska derece ama estê. Cîranê ma estê, some lîyê dîno, unca peyser. Nika na sewe, seveta cemevi virajîya. Ma ra çiqas cemevi, nika durum çitur o? Na cemevi ma hîrê serre rave sifte kerd. Ma Îstanbul de amîme têwerte, qesey kerd. Bi vengê belediye başkanî ma kerd Pilemurîye, Ahmet Yaman. Ame, ma ci ra pers kerd, va ke ma her serre sewtûnê Pilemurîye ra çîyê ceme. Çîyê keme, sima esmer ma ra çi wazenê? Roza serra raverê ma ra ambulans waştî. Ma ambulans ci ra guret ruşna. Va ke ona meyîtê ma tevera şunê. Eke ke jû ke merd, amnon ke merd, tevera ke maneno, morgê ma çin o. Ma ke niştîme ro qesey kerd hevalînê xo de. Va ke Pilemurîye rê hem jû cemevi virajîme. Miletê ma meyîtê xo bero uska, bişuyo. Defn kero, çîyê merdo bido uska. Xortê ma, camordê ma bêro têwerte, uska qesey bikerê. Coka hîn viraşte. Vajîme ma hesna nuzu, yanî ma ta milet ma rê şikayet kerd, va ke îşte ma ra vanê ke sima bera yanî 15.000, 10.000 pere biderê na sevete cem, na raşt a? Ha, çîyê çin o. Çîyê çin o. Ma amîme têwerte, tayînê ma ra va ke ma na cemê ma virazeme qedîneme. Sima namê maa mi, namê pîyê mi cemê ser o de pêro pêro ma dame. Ma qewul nêkerd. Ma va ke ma ke vejayme na meydan, va ke qesey kerd, va ke na cemê virazeme, gereke miletê ma pêro bêro ca, jû ca, pêro jû danişme de ma na cemê hîn virajîme. Ma hata nika çeverê keş nêşîme. Hata nika lîyê keş nêşîme sewetê cemê vira. Na gece virazim, xo rê son virazim, some, miletê ma yeno top. Tabi. Ben onu keserim sonra. Göster ma delal ma ewro Stuttgart der, min ka jû alvaz lew ma der o. Wazon xo ma ra naskerdene de, ma ve xêr bira. Xêr ve selamet. Xo ma ra naskerdene de. Namê mi Hesen o. Ez Dêrsim a, Pilemurîye ra wune. Derneğê Başkanê Pilemurîye wune. Tu newe ama Pilemurîye ra, Pilemurîye de sifte durum çitur o? Ez asma Pilemurîye ra vejîne. Az 20 serr o Îstanbul de nîson ra, ama her serre hîrê çar rey son Pilemurîye. Uska derece ama estê. Cîranê ma estê, some lîyê dîno, unca peyser. Nika na sewe, seveta cemevi virajîya. Ma ra çiqas cemevi, nika durum çitur o? Na cemevi ma hîrê serre rave sifte kerd. Ma Îstanbul de amîme têwerte, qesey kerd. Bi vengê belediye başkanî ma kerd Pilemurîye, Ahmet Yaman. Ame, ma ci ra pers kerd, va ke ma her serre sewtûnê Pilemurîye ra çîyê ceme. Çîyê keme, sima esmer ma ra çi wazenê? Roza serra raverê ma ra ambulans waştî. Ma ambulans ci ra guret ruşna. Va ke ona meyîtê ma tevera şunê. Eke ke jû ke merd, amnon ke merd, tevera ke maneno, morgê ma çin o. Ma ke niştîme ro qesey kerd hevalînê xo de. Va ke Pilemurîye rê hem jû cemevi virajîme. Miletê ma meyîtê xo bero uska, bişuyo. Defn kero, çîyê merdo bido uska. Xortê ma, camordê ma bêro têwerte, uska qesey bikerê. Coka hîn viraşte. Vajîme ma hesna nuzu, yanî ma ta milet ma rê şikayet kerd, va ke îşte ma ra vanê ke sima bera yanî 15.000, 10.000 pere biderê na sevete cem, na raşt a? Ha, çîyê çin o. Çîyê çin o. Ma amîme têwerte, tayînê ma ra va ke ma na cemê ma virazeme qedîneme. Sima namê maa mi, namê pîyê mi cemê ser o de pêro pêro ma dame. Ma qewul nêkerd. Ma va ke ma ke vejayme na meydan, va ke qesey kerd, va ke na cemê virazeme, gereke miletê ma pêro bêro ca, jû ca, pêro jû danişme de ma na cemê hîn virajîme. Ma hata nika çeverê keş nêşîme. Hata nika lîyê keş nêşîme sewetê cemê vira. Na gece virazim, xo rê son virazim, some, miletê ma yeno top. Ta bilete cenê. Nîya ya, seke îtka ke gece viraşto, hîn gece ke ma Îstanbul de viraşto. Dina çîyê çin o yanî. Sewanê nîyanênî de çaye ve zonê ma nêbî, yanî gerek hedim, yanî fikrê min o tabî ki na sew vun, ça zonê ma ra nêbîyê. Zona ke ma xeylê ser o, zonê ma jêde qesey nêkeme. Xeylê serr o ma vejayme. Welat ra xeylê wext o ma vejayme. Welat de kî ma rind qesey kerdêne. Key ke ma ameyme na dûr, hurdî hurdî ma na zonê xo xo vîra kerdo. Newe newe, yanî hîrê çar serr o, ponc serr o, ma wazeme ke zonê ma vejîyo werte, çitur qesey kenê, sa vanê, honde tirkî zerre de esto, çitur virazeme, çitur zerre ra vezeme, zerre ra vezeme. Gurayîsê ma esto, neyde gurayîsê ma esto. Di hîrê hevalê ma Îstanbul de na zon ser o tenê gurînê. Di hîrê serra tîpa daha jêde qesey keme. Her ca de qesey keme. Ez umut kon ke 500 serra ma ke na roza nîyanên viraşt, zonê xo ra qesey keme. Miletê ma, zonê ma, pêro zono, domonê ma kî sonê, janê ma kî sonê. Eve zonê ma ra kitab vejîne, vajîme, newik vejîne, pêserok vejîne. Xebera sima esta nîne ra? Xebera ma esta. Rusnenê, ma rê rusnenê, ma kî cême waneme. Jêde, yanî ta değişik değişik almış kenê. Yanî milet ju zonê ma ra hetê Pilemurîye ser qesey keno, ju hetê Vazuxê ser. Tenê o kî problem esto. Ama ez umut kon ke hîrê çar serra ra no kî werte ra qedîno. Ya hata nika ma xo ra pers nêkerdo. No zonê ma çik o? Ma çi qesey keme? Ma kam me? Ma kam nîyê. Na, ma, ez xo ra nêvana ez kam ne. Çira nêvana? Çira nêvana, ez kotî ra, çik o zon, ez xo zon. Xo zon. Xo zon. Miletê ma ya kal xo ra dusmus ma van ke ya kalikê mi to xo ra pers nêkerdêne ma kam me. Ma mi xo ra pers nêkena, ez xo ra pers nêkon. Bira mik, lazê mik, çêna mik, xo ra pers mekero ma kam me. Ma kirmanc me, qida to, ma kirmanc me. Vajime, ma çar serr o na radon Zazayî de vajime, eve zonê ma yayın keme. Tu goşdaranê ma ra se vana? Qesê tu yê peyên çik o? Ti ra van ke, kamo ke zonê ma ser o çîyê virazeno, yek dest berze ra ci. Yek dûne dima şêrê. Yûnî gos dê. Domonunê xo rê, janunê xo rê, ma ra ke kam esto, zonê xo qesey bikerê. Jê ma wek ma benê. Heq rajî bo.